Wangpeng 2026 tia May tarik ta tiapu ngaolan üwangpa me 8th Pay Commission-a 2027, wangpeng 2027 April 27 yangya me wange pha wangpa nangki she ipu hüke shingne tamnang. Hüyange Iran hei ünyu America nyi jeng me, America Iran te keplak jingne she order hüke ngaokeng lene she ngohwante, Middle East country lan tüolan-e hüke meimeipa jam ta ok kei hüng tan kei she ipu jingne she, i ya yeyangki sheyangki. Hüyangpoi Iran lan-e ipu-a, iye ülao toi, i shekonyu aphei pange yo ngoipe hüke-e, Iran te yekep, Iran te takep she ipuyang she, Middle East lan-e iyangki she, hüke ipu-a lopu ja she Iran lan-e hüke ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, America me ngohpu üte sempalan-e ipu-a, America me ngohpu kahta leppu ja me üpong 100 ja yong me üpong 64, 64% kahtalan-a Iran phei yehoklak jingne she mongnang shenang. Ünyu tüo 64 kahtalan-a Iran phei hokpu te yemong, mongmei yetei, support ne menge yetei she inang. Sheyange jam ünu America hei hatüo Iran nyi hokpu me America jing aircraft hoklen 42, 42 hüke-e mengweang, mahweang, pai khui mengweang she ipu ngenang. Sheyange jam ünu ngin me 29 billion nanjing hüke-e mahweang she ipu ngenang. Tüo jingne she USA ngohpu kahta 64 kahta, 64% kahtalan-e Iran phei hokpu te yemong she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me, Russia President Putin ipu-a Ukraine-e tüo drone keppu, wangpulin kahta yepupe computer kaiye pu kempu, tüo keppu-a Latvia kahtok mu ngohyange keppuyang she Russia lan-e hüke mongshu teipu suspect ne menge teiyangki. Sheyange jam ünu Russia lan-e Latvia country lante ipu-a, numan-a NATO jing membership yangpoi America phei shinyange ngohyapoi, numante keplak she Putin-e, Russia President-e iwante, Latvia lan-e, taowa numan-e teipu hei ja, hüyangpoi toman kahtok me hüke aope-o Ukraine-e Russia te keplak jingne she iman kahtok me aopu yekep, iman kahtok aope-o use ne yemeng ja she Latvia lan-e ninge lan tampu hüke shingne tamnang. Ünepa jam Russia jing President China te peiyange, China jing President hei Russia President nyi imnyi tei ngaowante, hüke hokke win kema, kahtoknyu-a phao ne mu menglak yang, üwangpu ke apu apa jen yongjing nyanjin ne mu yelak yang she, imnyi hüke tei ngaopu hüke shingne tamnang. Hangne USA hei ünu Iran nyi hokpu she teman-e yaole leinang, hüyangpoi imnyi hokpu kaiye kahtoknyu te economic effect ne mengnang, tüo kaiye yepu teman kah te talak, phao te talak, tinkem ünglak minnga, sumo phara melin ne hüke effect ne menge tailak ngohnang, hüke yelakpe hokke win kema. Tüokhema teman mulan-e kahtoknyu woipalante chingmei wangmei jutei mongjang phashi she yoplak wongpong yang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, Russia jing minnga hei gas, hatüo teman-e hoinük jannangpu gas, hatüo yaopu yonge Russia lapnang shenang, Russia yonge mongmeinang shenang, hangne shema Strait of Hormuz. Hatüo Iran hei America nyi hokpu jingne she, sha-apa kahtoknyu-a Russia mepu minnga hüyange gas yonge saknang hinang, tüo jingne she USA jing dollar phei-a Russia jing tüo ruble shenang, iman Russia jonpu ta, teman India ngin ta rupees shenang. Rupees she ipu ke Russia jing ngin ta ruble shenang, tüo ruble-a hüke kahtoknyu me shemei, shejong shejong she ongpupa ngenyo me jayang she ipu ngenang. Sheyange jam no India jing company lan hatüo 100 shepupa list, 100 list me noi yenang she ipu ngenang. Muang-a India jing tüo Reliance company-a 57 shepupa kahtoknyu hatüo list lingpu yo me shemeipupa shakpu company lan yo me hüke ngohpu, teningpa 106 te down ne menge tapuyang she ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan wok shepupa me, Congo she minpu nyoijing ja me, Ebola she minpu virus ngainang she inang, tüo virus-a kahta püm hei püm hao kümnak she hei, teipanang she inang. Tüo jingne she India sokali-a shapa wangpu lin hat jing airport shinang, tüo airport mo, hüke-e test ne mengnang shinang sheyange, aoyin positive ngohlak pei tüolan te tüo ke-e quarantine me anglak jingne she iman tüo, iman jingno nyoijing lingyange ngohnang shinang. Ünepa jam nyu India yekeng nyoi, tüo mo hüke-e, jekenge India kahtok te peine tamlak she, India sokali kaiye in charge phayange ngohnang she ipu hatüo shingne tamnang. Teapu ngaolan tat shepupa me, teman Prime Minister Modi pa yin kem hüyangpoi, hatüo opposition party MP ja ipu-a, teman Prime Minister Modi pa ipa yin kem ülao country peli nga te kem hüyangpoi teman tepa ülao country te ta kem she. Hüyangpoi, te iye kema, Modi i jing sha ne, i te meilak jing sha ne kempu je hüyangpoi India-o, ülao country lan pei phei le yengkhei keme nakshih. Teman me ngaipu toi ülao country te pha, ünepa jam iman mepu nu, toi-o teman-e ya. Hangne shi me mei sha wongpong ije, nükko wongpong, hoiling wongpong, hüm nakshih hei, meiklak tüo jingne she, Modi phei leilak jeng me, ülao country phei ngaolak jingne she, keme taipu ngohnang. Teapu ngaolan tu shepupa me, ünyu opposition leader ja ipu-a, teman, okay. Teapu ngaolan tu shepupa me, Tamil Nadu jing opposition leader, ex-CM, ex Chief Minister ipu-a, hatüo tenyih ngainyih ngaipu, hatüo Vijay Thalapathy she ipu, iya, mo mamshe CM seat mepu, yeinok, iya fail nok she, iman party te election jingne she, tamta ngoiya she ipu, hüke shingne tamnang, sheyange jam nu Vijay Thalapathy ipu-a, iya, sona, aoyin nok me sheko pu ya pei tüo nok te sona phalak she janpu. Tüo sona te phei ongpu. Phei jake jake phei nyapoi, i janyang pei phalak sheyangki, teapu ngaolan.